Tere, mina olen Hele-Maria. Ma olen üks 3D kogukonna juhtidest ja mul on väga hea meel alustada täna jutluste seeriat, mille käigus me õpime paremini tundma meie isa palvet. Aga enne, kui me sinna asume, ma paluksin sul mõelda, kuidas sulle meeldiks suhelda kellegagi, kes tunneb sind paremini kui sinu oma pereliikmed, kes armastab sind tingimusteta, kes teab, mis olukorrad ja valikud sinu elus ette tulevad ning kes suudab anda sulle tarkust ja rahu, et sa teeksid parimad otsused. See võib kõlada ulmelisena, aga tegelikult on keegi selline meie igaühe jaoks olemas. Meil on kõigil võimalus suhelda elava Jumalaga. Me saame seda teha läbi palve. Ja sul võib tekkida küsimus, et kuidas palvetada. See on väga hea küsimus. Ja kuna me elame infoühiskonnas, kus väga paljud inimesed pakuvad väga palju vastuseid olenemata oma pädevusest, siis on oluline meelde tuletada, et kui meil on mõni küsimus Jumala kohta, siis enne kõike me peaksime vaatama Piiblisse, sest Piibel on Jumala sõna. Ja Piibel räägib palvetamisest päris palju. Ja täna on meie fookus konkreetsemalt just sellel, et mida Jeesus, Jumala poeg, õpetas palvetamise kohta. Ja me leiame need juhised Matteuse evangeeliumi 6. peatükist, kus on mäejutlus. Kui sa oled elus vähemalt mõne korra käinud kirikus, kas või mõnel laulatusel, siis tõenäoliselt oled sa kuulnud meie isa palvet. Kui pastor ütleb jutu sees ja nüüd me palvetame nende sõnadega, mille Jeesus õpetas, siis tulebki meie isa palve. Enne kui Jeesus õpetab selle palve oma jüngritele, siis ta annab mõned laiemad juhised palvetamiseks. Õigupoolest räägib ta kolmest vaimulikust praktikast, mis toonases juudi kultuuris olid väga levinud ja tunnustatud. Need on siis palvetamine, vaeste aitamine ja paastumine. Need on kõik head tegevused, aga Jeesus toob välja, et kõiki neid peaks tegema alandlikus meeles ja pigem varjatult, niimoodi, et me ei oota nende tegevuste eest mingisugust tähelepanu, mingisugust au ja kuulsust või autasusid. Ja toonases juudi kultuuris, kus usuline vagadus oli väga kõrgelt tunnustatud ja sellised suured palveinimesed lausa eristusid, oli eriti oluline siis Jeesusel välja tuua, et tegelikult on vaja tähelepanu pöörata Jumalale ja keskenduda temale, mitte ise endale. Ja Jeesuse sõnadega kõlab see mäejutluses niimoodi. Ja kui te palvetate, siis ärge olge nagu silmakirjatsejad, sest nemad armastavad palvetada sünagoogides ja tänava nurkadel, et olla inimestele nähtavad. Tõesti ma ütlen teile, neil on oma palk käes. Aga sina, kui sa palvetad, siis mine oma kambrisse ja lukusta uks. Palveta oma isa poole, kes on varjatud, ja su isa, kes näeb varjatudki, tasub sulle. Palvetades ärge lobisege nii nagu paganad, sest nemad arvavad, et neid võetakse kuulda nende sõna ohtruse tõttu. Ärge saage siis nende sarnaseks, sest teie isa teab, mida teile vaja läheb enne, kui te teda palute. Seal samas räägib Jeesus ka raha annetamisest ja paastumisest ja printsiip on sama. Isa, kes on varjatud, näeb varjatudki ja tasub ise sulle. Eetik Glenn Stassen on oma raamatus Living the Sermon on the Mount välja toonud, et Jeesuse selline õpetus oli väga praktiline. Sest kujutage ette, kui ta oleks andnud meile juhised palvetada tänava nurkadel, avalikes kohtades, suure kõva häälega ja samal ajal mitte tähele panna, mida inimesed meile ütlema tulevad. Või kui ta oleks andnud juhised, et kui te paastute või raha annetate kogudusele, siis öelge kõigile, keda te teate ja samas ärge üldse tehke välja sellest, mida nemad sellest arvavad.
See oleks võimatu, sellepärast, et inimene on niimoodi loodud, et ta reageerib teiste inimeste arvamusele ja väljaütlemistele. Parim viis see osa endast välja lülitada on jätta oma telefon ja muud segajad eemale, minna oma tuppa ja lihtsalt olla vaikuses ja keskenduda Jumalale. Ja kui sa oled sellise koha leidnud, siis mida seal palvetada? Jeesus õpetab meile niimoodi. Teie palvetage siis nõnda. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu. Nõnda nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev. Ja anna andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. See ongi meie isa palve. Ja täna keskendume selle esimesele salmile. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Jeesus tutvustab meile siin ühte paradoksi. Jumal on ühtaegu meile väga lähedane, just kui pereliige, ja samas on ta püha. Sama paradoksiga kohtus Mooses, kui Jumal rääkis talle läbi põleva põõsa ja ütles talle, et ta võtaks jalanõud jalast, sest see koht, kus ta seisab, on püha. Mooses kattis oma nägu, sest ta ei julgenud Jumalale otsa vaadata. Ja samas selle pühaduse ja aukartuse keskel kuulis Mooses, et Jumal just kui isalikult kannab hoolt Iisraeli rahva eest, et on kuulnud nende appihüüdeid ning tahab neid aidata, viies nad orjapõlvest välja tõotatud maale. Pühitsus on tänapäeva inimesele päris kauge sõna. Ja seda kindlasti sellepärast, et ühiskond on sekulariseerunud ja tegelikult on päris palju inimesi, kes võib-olla ei peagi mitte midagi pühaks. Vähemasti on see niimoodi meelelahutusmaailmas, et püünele tõstetakse just neid, kes mitte millegi ees risti ette ei löö. Aga kui elus pole midagi püha, siis tegelikult ei oska inimene midagi ka väärtustada ja hoida. Kui näiteks perekond ei ole püha ja see koos veedetud aeg, siis sõidavad ikka muud asjad sellest üle ja see, et perekond on prioriteet, jääb lihtsalt sõna kõlksuks. Piiblis tähendab pühitsus kellegi või millegi aukohale seadmist. Kõige lähema paralleeli leiaksime ehk abielust, kus abikaasa on inimene, kes saab teistest inimestest kõige kõrgema ja erilisema staatuse, keda tuleb armastada rohkem kui teisi inimesi. Ja sarnaselt peab ka Jumal olema meie elus sellel kesksel ja kõige tähtsamal kohal, pühitsetud. Ja samal ajal võime Jumala poole pöörduda otse kui oma isa poole. See väljendab lähedust ja perekondlikust. Tänu Jeesusele on iga üks meist oodatud Jumala perekonda. Ja mida tähendab olla Jumala laps, sellest kirjutab Paulus. Sest kõik, keda iganes Jumala vaim juhib, on Jumala lapsed. Sest te ei ole saanud orjuse vaimu, et peaksite jälle kartma, vaid te olete saanud lapse õiguse vaimu, kelles me hüüame, aba, isa. See sama vaim tunnistab koos meie vaimuga, et me oleme Jumala lapsed. Kui me oleme aga lapsed, siis oleme ka pärijad. Nii Jumala pärijad kui Kristuse kaas pärijad. Ning kui me koos temaga kannatame, siis meid ka koos temaga kirgastatakse. Palvetamine õpetab meile Jumalat tundma ja seda teevad nii palved, millele me saame vastuse, kui need, mille vastuseid me võib-olla oodatud kujul ei saagi. Kui meie igatsused täituvad, siis meil on kerge uskuda, et me oleme õigel teel. Aga mida teha siis, kui tulevad tagasilöögid? Mida mõelda Jumalast näiteks siis, kui sa oled olnud haige ja oled terveks saanud ja siis haigestud uuesti? Kuulsa apologeedi C.S. Lewise abikaasat Joy tabas just selline õnnetus. Nad abiellusid 1956. aastal ja õige pea avastati Joyl luuvähk. Üks anglikaani vaimulik palvetas tema eest ja naine tervenes imeväel.
aga 2 aastat hiljem tuli haigus uuesti tagasi ja oma 4. abieluaastal pidi C.S. Lewis oma naise matma. Esmapilgul võib meile tunduda, et tragöödiad, lein, ootamatud kriisid, need näitavad, et Jumalat ei ole olemas. Või vähemasti seda, et ta ei hooli meist. Minnes aga sügavamale ja küsides oma küsimusi otse Jumalalt, nagu ka C.S. Lewis tegi, võime leida aga midagi hoopis sügavamat. Just Jumal on see, kes ainsana suudab ja tahab meie kõrval olla, mis iganes raskustes me oleme. Ja Jumal tõotab, et neile, kes teda armastavad, tuleb kõik heaks. Ma usun, et iga veendunud kristlane oskab rääkida tunnistusi sellest, kuidas see on teoks saanud. Miks ma seda räägin, on see, et meie isa palve õpetab meid paluma, et Jumala tahtmine sünniks. Ja ma usun, et mida rohkem me õpime Jumalat tundma, seda rohkem me ka tahame, et tema tahtmine sünniks. Sest me mõistame, et ükskõik, mis see ka ei ole, see on meile parim. Nendes hetkedes, kus me ei saa oma tahtmist, tuleb ilmsiks seegi, et mis on kristluse ja maagia vahe. Religiooni psühholoog Tõnu Lehtsaar on väga hästi öelnud, et maagia sallutab inimene üleloomuliku iseendale, aga kristluses on vastupidi. Inimene allutab ennast üleloomulikule Jumalale. Me elame maailmas, kus rõhutatakse, et igaüks loob ja mõtleb oma reaalsust ise välja ja et kõik on subjektiivne. Aga ma ei usu, et see on nii. Ma usun, et Jeesus tuli kehastama universaalset tõde, mis kehtib kõigile, kõikidel aegadel. Ja ma usun, et meie isa palve võib olla just kui lakmuspaber, mis aitab meil südant läbi katsuda. Ja ma toon ühe näite, kuidas ma oma elus olen seda kogenud. Mulle anti ükskord ajakirjanikuna üks väga auväärne ülesanne kirjutada üks pikk jutustus, mida oleks siis esitletud laulupeol. Ja ma mäletan, kui mulle see pakkumine tehti, siis ma olin väga üllatunud ja ma mõtlesin, et miks ometi ei pakutud seda mõnele staažikale kirjanikule. Aga uskudes, et ma ikkagi saan hakkama sellega Jumala abiga, siis võtsin selle pakkumise vastu. Ja ma intervjueerisin selle jaoks laulu- ja tantsupeo erinevaid eestvedajaid, umbes 10 inimest. Ja siis nende juttude põhjal kirjutsin selle loo kokku. Ja ma tõesti nädalate viisi pühendusin sellele. Aga juhtus nii, et kui ma selle teksti valmis sain, siis selle teksti tellijad läksid sellele nii-öelda kääridega kallale ja kirjutsid selle täiesti tundmatusein ümber. Ja lõpuks ei jäänud mul muud kui öelda, et palun võtke mu nimi sealt alt ära, sest see ei ole enam minu looming. Ja ma olin hästi kurb, ma olin lausa vihane nende inimeste peale, sellepärast, mis nad olid mu loominguga teinud. Ja ma ei saanudki aru, et selles vihas oleks midagi halba, kuniks ma lugesin meie isa palvet. Ja sealset rida anna meile andeks, nii nagu meie anname andeks oma võlglastele. Ja see lõikas mulle nagu südamesse ja ma sain aru, et ma ei suuda paluda Jumalalt, et ta andestaks mulle nii nagu mina andestan teistele inimestele. Ja ma mõistsin, et ma vajan, et Jumal võtaks minu kurbuse, minu pettumuse ja ka selle viha ja annaks mulle asemele puhta südame, millega ma tõesti saan teda teenida ja seda palvet paluda. Jumal tõesti täitis mu palve ja aitas mul andestada. Ja ma tahan sind julgustada, kallis vaataja, et sa võid Jumala poole palvetada meie isa palvega, kui sa tead seda, sa võid selle pähe õppida, aga sa võid palvetada ka oma sõnadega. Sest lõpuks on tähtis südame hoiak ja Jumala poole pöördudes me peame uskuma, et ta on olemas ja ta annab palga neile, kes teda otsivad. Me peame minema ta ette siira südamega ja usu külluses. Ja kui sina ei saa täna Jumalale öelda meie isa, siis sul on see võimalus. Kui sa ei ole osa Jumala perekonnast, siis Jeesus kutsub sind ja ütleb, et see uks on tegelikult avatud.
see nii-öelda õhtusöögilaud, kus me võime ühel päeval istuda, millest räägib ilmutuse raamat, see on vaba aga sulle ja sa oled oodatud. Piibel kirjutab Jeesusest niimoodi. Tõeline valgus, mis valgustab iga inimest, oli maailma tulemas. Ta oli maailmas ja maailm on tekkinud tema läbi. Ja maailm ei tundnud teda ära. Ta tuli omade keskele, ent omad ei võtnud teda vastu. Aga kõigile, kes tema vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lasteks. Neile, kes usuvad tema nimesse, kes ei ole sündinud verest, ei liha tahtest, ei mehe tahtest, vaid Jumalast. Ja sõna sai lihaks ja elas meie keskel. Ja me nägime tema kirkust, nagu isast ainu sündinu kirkust, täis armu ja tõde. Ja see sama Jeesus tahab sinuga suhelda. Ja palve on selleks üks suurepärane võimalus ja ma usun, et me kuuleme järgnevate nädalate jooksul veel väga palju häid mõtteid palvest ja saame veel palju sügavamalt tuttavaks ka meie isa palvega, mille Jeesus õpetas. Aga nüüd tulevad ekraanile mõned arutelu küsimused ja sul on võimalus, kui sa oled kogukonnas, rääkida oma kogukonnakaaslastega ja kui sa oled oma ette kodus, siis lihtsalt mõtiskle nende küsimuste üle ja otsi oma südames Jumalat, ta ei ole kaugel ühestki meist. Thank you.